Bapak Mukhtar. Lôn peuteugah siat teuk, Pak Mukhtar. Pertanyaan Pak Mukhtar bahwa na perjanjian antara meulinteng ngan yah tuan. Meunyoe na masalah peue teuntang droe keuh ngan aneuk lôn selaku inong kah na masalah, peugah bak lôn. Kemudian, karena hai geuteun lé, geujaklah intu nyoe bak yah tuan, ayah tuan tuak, lôn hai geuteun lé nyoe aneuk lôn pulang, inong lôn, aneuk lôn pulang bak rumah. Meunan kan? Maksud jih peue maksud jih pertanyaan, peue keuh jatuh talak tu ha? Gét, terima kasih. Abah, nyan mungkin pertanyaan Pak Mukhtar tentang masalah lakoe pulang inong bak yah tuan. Silakan. Jadi, peue lé lôn perkenalkan Teungku Mukhtar, Pak Mukhtar nyoe. Pak Mukhtar nyoe ureueng militer. Pernah ditinggai lam nyoe mungkin trok 10 thon kira. Nyoe nyan tu nyan Pak Mukhtar. Lebih. Dan Pak Mukhtar paling dekat dengan Abu Budi dan dengan santri Budi. Ya. Kadang-kadang santri Budi nyang jak berobat sama Pak Mukhtar, hana syok kan kami. Kan? Maka kemudian bak geubela berarti Budi ngon Pak Syarifuddin Tipe, sehingga Pak Mukhtar dipindah ke Aceh. Dan selalu gobnyan mengikuti pengajian alumni Budi di Banda Aceh. Ya. Ha, sabe-sabe na lah. Alhamdulillah. Jadi, ateueh persoalan daripada Pak Mukhtar, sidroe lakoe jimeukawen ngon sidroe ureueng inong. Dikheun bak ayah tuan jih, nyoe na masalah, nanti ka peugah bak lôn. Keunan peugah. Jadi, kemudian, watèe cekcok jih ngon inong, dia peugah bak ayah tuan. Nyoe ka kupulang bak droeneuh tadi. Tapi hana peue pulang kan? Ka hana peue pulang ka jih. Mana lôn pulang bak droe, ka kujok bak droe lom aneuk neuh keu jih. Kan batik, kiban? Jok balik. Hana tueng lé maksud jih. Ya. Hana tueng lé. Kembali kepada orang tua tidak akan kembali lagi. Kan nyan meunoe, nyan watèe tatafsir geutanyoe. Tapi nyang lafai jih kheun kan kon lagèe nyan. Bukan meunan. Tapi lafai jih kheun, nyoe inong nyoe dah hanjeuet pakai. Bak kujok bayah pulang. Cuma hanjeuet pakai goh teuntèe ka dicre. Saban lagèe hadih bunoe ditaleuek lé Teupeunan bunoe Abu Rakana. Abu Rakana deungon lafai al-bitah. Makna al-bitah putôh. Tapi kon makna putôh nyan lafai sareh, lafai kinayah. Meunan cit pulang bak ayah jih nyan lafai kinayah. Meunyoe na diniet berarti watèe dipulang nyan, watèe dikheun nyan berarti ka kucre, berarti cre. Meunyoe hana niet cre, hana cre. Ya. Jadi, kon mudah-mudah ucapan geutanyoe laju jeuet geutaleuek, ya, hana lagèe nyan. Nyoe sini hana woe lé, ya, Bah. Tidak akan kembali lagi. Nyoe hana woe lé. Hana woe lé, bak inong nyan jok bak ayah lé jok. Lôn jok bak droen aneuk droen ayah, nyoe hana woe lé. Ha, di jalan até nyoe hana urusan lé lôn kan. Ha, urusan lé. Kecuali na aneuk meurusan ngon aneuk mantong. Ngon inong hana meurusan lé. Kan masalah jih, geuniet na geuniet, Honda. Nyan hana geuniet, hana masalah. Ai, teuka na geuniet keuneuk cre. Cuma ka na peugah lé ayah, jok bak ayah. Ya, betul lah. Kan watèe geukheun lôn pulang bak droen na geuniet. Hana geuniet. Hana, tapi phon kan ka meuuroe-uroe geupike, nyoe keuneuk jok balek bak ayah, hana kuwoe lé, hana mampu. Kan nyan maksud dia peugah. Di gaya keu lagèe maksud. Ya. Meunyoe na geuniet untuk cre, hana lôn woe lé lôn cre, jatuh taleuek. Meunyoe hana geuniet, hana jatuh taleuek jih. Bak saat geuucapkan nyan. Ya, saat geuucapkan nyan. Dan berapa jatuhnya, Abah? Tidak jatuh. Jadi, kalau tidak jatuh, tidak berapa-berapa, ya. Menurut hukum. Terima kasih untuk Muda. Baiklah, ya, kalau apa, bacut. Hana jelas. Lagi awak Muda, untuk kali nyoe, taulang lom. Kan, kali nyoe taulang lom. Gohlom na jelas ilôn. Ya betul, ya betul. Nyoe peureulèe sebenarnya. Dulu lah. Nah, ini pikir malah. Hana kembalikan, man padub boh jatuh taleuek jih. Apabila na geuniet, ka habéh abadi, silakan. Nyoe Pak Mukhtar sama-sama tateupeue lé. Nyoe miet hana udép, bak udép nyoe tawai. Nah, meunyoe jinoe, ka lheueh peugah bunoe, sidroe ureueng inong ngon suami, Kekrok, kekrok hana paih. Iya. Nyoe ka na paih nyoe. Nyoe kan kekrok, kekrok hana paih. Nyoe ka na paih, bèk lé kekrok. Jam Nabi! Jam Nabi! Jam Nabi! Nanti kamu boleh, kan? Ya. Kemudian, Bapak Mukhtar, meunyoe lakoe ipuwoe ureueng inong ijok bak ayah jih ngon awai laén. Deungoe keunoe bèk-bèk meunan. Bèk lé, peuduek miet lé lôn peugah. Mukhtar, Pak Mukhtar, pendengar yang baik dulu. Ha. Lam ulèe ron peuduek lé ata macam gégé-gégé. Militer ngon calon. Jinoe ureueng inong ngon lakoe hana paih. Ya. Jinoe ka na paih, jadi karu, faham, ho? Kamu, ya. Kemudian beudôh lakoe puwoe ijok bak ayah. Ya. Pulang bak ayah. Kamoe, meunyoe dikheun bak ayah jih neupeukawen laén, nyan rhot taleuek. Bak ayah. Rubah. Bèk lé, bèk lé boh, lé boh lé. Bèk lé boh. Meunyoe ha, ata boh tu murot ijo. Kulhèe, kulhèe ni murot boh. Jangan tertentu. Meunyoe pulang bak ayah nyoe pat aneuk neupeukawen laén, nyan rhot taleuek bak ayah, ayah wali. Ka. Lagèe sampaikan lé abah. Watèe dipulang kiban keuh nyoe pat aneuk droeneuh lôn pulang. Nyoe meunan keuh? Nyoe. Nyoe meunan keuh? Nyoe. Ya. Nyan meunan keuh? Ya. Nyan meunyoe lagèe nyan lagèe peugah lé abah bunoe hana rhot taleuek, sabab pulang hana jeulaih. Tapi meunyoe pulang, meunyoe pulang yue meukawen laén, nyan jeulaih. Lam até lakoe hana geueu lé hakim lé ayah. Tanyong bak lakoe kiban. Tanyong bak lakoe kiban, "Oh, di lôn, bunoe watèe kupulang bak ayah jih, nyang bahwa ka keuneuk cre." Ho. Meupadub boh rhot. Bèk lé nyan lé, bèk lé peukoh lôn. Ha. Rhot padub boh, murot bileueng. Meunyoe até ingat lhèe-lhèe. Meunyoe até dua-dua, meunyoe até sa-sa. Hana kuwoe lé seulamanya dan nyan. Nyan bak keuhan woe seulamanya, nyang bahwa meudak saboh pih han teureujuk hana woe lé si. Bilangan teugantung murot dia. Kamu? Ya. Nah, nah. Boleh, Pak Mukhtar. Terima kasih. Terima kasih, Awati. Alhamdulillah. Ini pertanyaan Teungku Anwar Teunong, ya. Anwar. Anwar mengkaji tentang masalah dalil firman Allah, "La junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna faridah." Teuh wajah istidlal nyang menghantarkan murot sampai hana wajéb mahar. Nyang meunan, ya? Kemudian, apakah dalil nyoe bisa membuktikan bahwa ini adalah talak sunni? Beutôi nyang muda? Nah, lagi nyang pertanyaan, apa? Jadi, ayat la junaha alaikum iza talaqtumun nisa, roh sunni dan roh bid'ah. Sabab taleuek sunni, taleuek bid'ah teutap jatuh taleuek jih tadi. Cuman dalam hadis nyoe geupeugah, meunyoe gata taleuek, ya, barô wajéb jinamé dua macam. Pertama, geutanyoe bersetubuh deungon inong nyan, nyang keudua, na tapeuwajéb jinamé ateueh droe. Nah, keu lagèe surah jinoe, surah jinoe malam phon tameulakèe kon ka meudum jinamé. Tapi hana pernah tapeugah bak jih. Di dalam nikah hana pernah tapeugah bak jih jinamé. Ya, nyan hana wajéb, keucuali ka tawoe bak jih, nyan barô ka wajéb. Ataupun na dipeugah di ureueng agam. Nah, tu jinamé gata jok-jok bak jih siplôh ayam tu. Nyan barô wajéb. Tapi bila hana dua macam nyan, ka keuh hana wajéb tajok mas kawin lé ureueng agam. Jadi, sinan tateumé bahwa meunyoe teukeudi hana tawoe lom, hana tapeuwajéb ateueh droe jinamé, watèe taleuek hana wajéb tajok itu jinamé. Hana wajéb tabayeue jinamé. Nah, sabab jinamé dua macam. Adakala berarti ka tasebukan dalam akad ataupun ka tafardukan, ataupun ka tasetubuhnya ureueng inong. Nyan tataleuek baru wajéb jinamiet. Meunyo hana lé nyan, hana wajéb jinamiet. Di ureueng inong beuhati-hati cit. Ya, kan, kiban cit harus watèe geulakèe phôn gèt ataupun watèe geunikah, beudum padum jinamiet. Karena meunyoe geutaleuek, gohlom geuseuntuh lom, dan hana geupeuwajibkan berarti di ureueng agam nyan jinamiet, teutap hana wajéb jinamiet, pri. Ya, jadi meunyoe agam carông tu, lagèe nyan. Bèk payah jinamiet lagèe nyan. Ban dua peupré, ya, ban jeulamé peupré, suntoh peupré, hana peue-peue. Jeulamé peupré, suntoh peupré, hana peue-peue. Geutanyoe watèe geutaleuek lakoe ka geuboh nan jih, peue, janda peue duda? Ka geuboh nan duda. Berarti ureueng ka pernah kawin. Nyan aib cit bagi ureueng inong. Ya. Gèt. Kiban Teungku Anwar, ka beureh? Ka, alhamdulillah, terima kasih kepada Abah. Kemudian pertanyaan ketiga dari Teungku Muhammad Sabang tentang masalah tanyoe utang, apakah utang tersebut wajib zakat? Ya, Teungku Muhammad, kan? Kemudian zakat itu apakah boleh dikeluarkan dalam bentuk barang? Mungkin jih jok rupiah, jok jilbab, jok ija krông dan lain sebagainya. Betul lah nyang awak kan? Gèt, terima kasih. Ini yang awak ya. Jadi, meunyoe geutanyoe sidroe toke na tautang barang keu gob. Kan? Nyan berarti meunyoe di gob nyan trok jakeuet, di trok jakeuet, dua ga wajéb barang tautang keu gob nyan. Di toke payah geuboh, lé geutanyoe nyang mutang, meunyoe ka trok nisab, teutap payah boh, karena ka tamiliki ata nyan. Jadi, lé toke pat geumutang nyan wajéb jok, lé ureueng mutang nyan meunyoe trok nisab ata nyan teutap payah jok sidakeuet jih, dua kali lah payah jok zakeuet. Ha, tapi laén-laén nan. Kemudian nyang keudua, masalah tajok zakeuet barang. Meunurot peundapat nyang rajih tidak boleh, tidak sah. Maka meunyoe tajok barang, pasti tamita barang nyang ka aweuet-aweuet nyang tajok. Ya, kan? Jadi sehingga lah agama geutanyoe geupeugah hanjeuet tajok barang. Ya, kan ya? Ya, jadi meunyoe jeuet tajok barang mangat that ureueng meukat. Hai peurtama, berarti péng hana payah teubiet, geujok barang laju. Nyang keudua, barang nyan barang aweuet-aweuet nyan nyang geupeugah. Ya, jadi lagèe nyan Teungku Muhammad Sabang. Nah, terima kasih. Mungkin nyoe ka na nam boh pertanyaan. Berhubung watèe tanyoe hingga poh 11 untuk masuk dalam seremonial peresmian dayah. Jadi, lôn rasa pertanyaan cukup inoe. Atau kiban, ka jeuet saboh teuk. Saboh teuk. Silakan Teungku Subhan. Tamah saboh pertanyaan teuk. Gèt, gèt. Teungku nyoe deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nah, kepada Abah yang mulia dan guru-guru yang ada di atas. Pertanyaan langsung. Nah, jadi, وقال ابن عجيل: ولو تعددت مواضع المقاربة وتميز كل باسم، فلكل حكمه. Pertanyaan jih, Abah, nyoe problem di tengah masyarakat. Mudah-mudahan na solusi bak teumpat taduek nyoe. Analogi jih meunoe, Abah. Ujong Muloh na masjid. Jangeuk tong Ujong Muloh hana masjid. Keudekatan Jangeuk deungon masjid watèe geubang di Ujong Muloh deuh di Jangeuk. Oleh nyan ureueng Jangeuk nyan tunduk keu Babah Dua. Dudoe-dudoe muncullah masjid di Alumi. Sehingga di Babah Dua nyoe diklaim karena status yang tunduk kepada Masjid Babah Dua termasuk Jangeuk. Persoalan ketika kana Alumi nyoe kana masjid dan Babah Dua nyoe ka status jih Indrajaya meunan lah kira-kira, ka jeuet keu masjid besar, posisi ureueng Jangeuk. Posisi ureuëng jangeut, meunyoe takalon disinoe kan jeuet geupeugah masjid keudroe. Karena disinan geukira qaryah, karena hinan hana sapeue na. Saban cit lagée Ujong Muloh. Cuman di Ujong Muloh jeuet geukheun balad karena na keudée. Pertanyaan jih, posisi ureuëng jangeut, Abang, yang pertama, haruskah orang itu membangun masjid atau mendirikan Jumat di tempatnya sendiri, atau dia kembali kepada, tunduk kepada asalnya, sementara asalnya ka didambleng atau ka dihalangi oleh Masjid Alumni? Atau dia harus kembali atau tunduk kepada Ujong Muloh karena itu yang dekat? Jadi, nyoe, Abah, persoalan bak teumpat ulôn tuan. Mudah-mudahan na solusi, Abah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe hana neubi, that beuranggoe. Ah, hana masalah, sabar. Jibeuleu Jumat nyoe mangat bék nganggor teungku. Kan? Gurée, gurée, silakan. Silakan, gurée. Silakan, silakan, gurée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sebut nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulôn tuan. Pak Gurée. Oh ya, ya, silakan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yang Bang, nanti kepada mandum abu-abu dan abi-abi. Yang pertama yang kami ingin tanyakan, itu masalah dalam keadaan Kurang trang, nampak jih beutôi bacut keunoe. Atau na mic roket nyang kadang habéh baterai. Ya. Kirim, kirim, kirim. Nyoe Teungku Afifuddin, ya? Ya, ya. Teungku Afifuddin. Silakan, Teungku Afifuddin. Ringkas mantong, Afifuddin, ya. Langsung pertanyaan. Jadi bermasalah jinoe yaitu masalah taleuek dalam keadaan beungéh. Di na ureuëng taleuek inong dalam keadaan beungéh, na tadeungoe berarti hana rhot taleuek. Di yang kami tanyakan, nyoe tabek beungéh nyan kiban? Beungéh nyang kiban nyang hingga hana rhot taleuek. Kemudian masalah hukum nyang na lam syariah, bak mahkamah syariah. Geutanyoe teungku-teungku di gampông mandum seumeubeuet, berarti meunyoe tataleuek lhée langsung, rhot lhée. Sedangkan mahkamah syariah, watée ketika tataleuek lhée, rhot saboh. Jadi dideungoe lé ureuëng gampông watée taseumeubeuet, tataleuek lhée, rhot lhée. Watée ketika dijak mahkamah syariah, tataleuek lhée, rhot saboh. Nyoe jeuet keu masalah bagi geutanyoe. Tanyoe teungku-teungku bermasalah gara-gara nyan. Nyoe kiban cara. Jadi beupadu antara Pertanyaan, Teungku. Pertanyaan bék usulan. Bukan usulan, maksudnya kiban cara nyoe, pertanyaan teuntée karena ada pertanyaan kan. Maksudnya kiban cara nyoe kan tugaih geutanyoe abu-abu. Enggak, siap, siap. Itu tak ada jawaban. Watée ada jawaban, itu dia siap buat satu padu. Kemudian, terima kasih Teungku Afif. Berarti silakan Teungku Mulyadi, silakan Mulyadi. Gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abah dan gurée-gurée mandum, berkaitan dengan taleuek, bahwa taleuek, Silakan peugah nama. Betul. Tuan Teungku Mulyadi dan Teungku Mulyadi, ya. Silakan. Silakan. Teungku Mulyadi dari Seulimum, Awai, Jinoe Sibreh. Ya. Berkaitan dengan teumaleuek, bahwa sidroe ureuëng geutaleuek sa, taleuek dua mantong na rujuk. Huköm rujuk keumbali bak linto untuk rujuk peue hana geurujuk. Cuma masalah jih apabila rumah tangga dalam keadaan hana pas, karu sabe. Jadi sehingga terjadilah taleuek. Maka di saat geutaleuek, geuneuk rujuk di sidroe linto, tetapi di peurumoh nyan han geutueng lé lakoe nyan karena karu sabe. Tapi na huköm rujuk jeuet rujuk. Nyang pertanyaan jih, seandainya peurumoh nyan hana geutem rujuk, sedangkan bak hukum jeuet rujuk, kiban rasa keadilan di sinan? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku Mulyadi.